seluruh pemain cadangan ataupun penonton yang duduk di bench minta tolong jangan merokok. Lalu merokok dikasih tahu panitia, suruh kasih kartu. Kami tidak lemah kayak kalau nak kami kartunya pesannya aku deh. Laki itu lah. Itu lain cadangnya loh. Tidak keluar itu di situ. Oke, kami terima Pak ya. Kami terima, tapi arahan minta tolong kami sudah mengarahkan untuk tidak merokok di band. Jika nanti dapat kartu jangan protes. Kalaupun ada kejadian-kejadian itu waktu kami stop. Kamu boleh hidup stop Pak. Kalau beda dikit-dikit wajar. Karena kami setiap ada kejadian kami stop. Waktu yang hilang kami ganti. Oke, terima Bro Kapten, Bro Manajer, salaman lah. Oke. Nah, foto dulu manajernya. Masih gak mau menguasai, panik saja ada giliran di sana. Aduh. Kalau saja, nampaknya pelanggaran dilakukan oleh Reza. Ambil tekanan bebas pada kali ini. Jangan dia umpan ke depan Reza. Apa yang terjadi? Nampaknya heading dari nomor ada untung. Bagus diharap. Umpan ke depan sangat baik. Salah lagi oleh pemain bertahan dari KMFC ini. Ian di sana menguasai, dihalau saya jauh ke depan Dendra. Tidak ada rekan di sana. Terjadi di sana. Apa yang pelanggaran dilakukan oleh nomor 14. Jauh depan, terjadi duel di sana. Tidak kena, nampaknya dibuang saja oleh 14. Kecul, untung sana, duel heading saja, salah umpan. Ada untung. Mau dihalau nomor 3. Umpan ke depan, sangat baik. Duel di sana. Terjadi duel 15. Mau dihalau, ada 11 di sana. Jauh depan, salah oper dia. Nomor 6 menguasai. Apa jadi? Mampu diamankan oleh sang kiper dari Sriwijaya ini, Rio. Main saja Bipo. Nomor 5 di sana, masih Dapin menguasai. Dapin, sampai Dapin. Ada untung di sana, untung, masih untung. Untung terdampak dia. Umpan di pada dalam. Apa yang terjadi? Dibuang saja oleh nomor 5. Umpan ke depan. Apa yang terjadi? Mampu diamankan oleh Fitri. Boleh hidup sayang. Mama jangan tinggal sayang. Iya di sana. Batian, apa yang terjadi? Mampu dihadang oleh pemain bertahan dari Sriwijaya. Jauh ke depan 5. Apa sih ini? Oh, jiku nyawat. Bandil aku video gini. Dari Gama. Tenang nih. 11. Jangan Banis. Gilang menguasai. Umpan di depan Gilang. Apa yang terjadi? Dihalau saja oleh Rido. Harusnya aku tadi ini dah. Tetap di saya. Sangat baik Gilang. Otak hati dia. Umpan ke depan. Ada Ian di sana. Apa yang terjadi Ian? Pendek saja ke belakang. Ada nomor 11. Reza. Dihalau saja oleh Dendra, nampaknya di sana. Bipo heading dikit. Nomor 10. Salah opor. Jauh depan. Apa dia ini? Mampu diamankan oleh sang kiper dari Sriwijaya FC ini. Mana bola? Kopi. Jauh depan. Apa jadi ada David? Heading saja David, ada untung. Masih untung. Ada Gilang. Masih Gilang di sana. Masih Gilang menguasai. Gilang sampai Gilang mati. Ian menguasai. Masih Ian di sana. Betul kemudian. Apa jadi? Aku diamankan dengan baik oleh sang kiper dari Sriwijaya FC ini. Bocor mandi kamu. Jauh depan. Lebar ke kanan ada David. Salah kontrol David.
masih 14. Umpan ke depan. Umpan dia David. Dihalau saja oleh 13. Ada Pipo di sana. Pendek saja Pipo. Iya, Mbak. Pasal 6. Jauh depan. Terjadi dulu di sana antara 11 dan 16. Ada Alek, masih Alek. Oh, hampir saja Alek. Di sana jauh tapi nampaknya dihalau saja oleh Pipo. Terjadi dulu di sana. Ada Pak Kades. Oh, dihalau saja oleh Dendra. Gila, melebar ke sisi kanan. Ada Untung sampai Untung. Fokus ini. Norna. Pelanggaran yang dilakukan Hujanan, oleh guys. nomor 6 dari Gama FC sehingga menghasilkan tendangan bebas lagi Asriaya. Ya. Bukannya tidak boleh. Nampaknya di sana. 9 di sana kira. 9 ke depan. Ada Pak Kades. Pak Kades. Masih Pak Kades. Umpan ke depan Pak Kades. Dihalau saja pemain pertama dari Asrijaya. Allah. Hai, LBK yang lagi oleh pemain dari Gama FC. Target ada di. Dilakukan oleh pemain Gama FC sehingga menghasilkan tendangan bebas. Jangan bilang Roy. Basah. Itu. Jangan dengan itu. Apa yang terjadi? Ayo. Saja oleh pemain bertahan dari Gama FC ini. Ewan. Terjadi perebutan di sana. Apa yang terjadi? Gama FC menguasai. Lebar ke kanan. Masukkan lebaran dalam bagi Asrijaya. Peluangnya aja pendek saja pada Untung. Masih Untung menguasai. Untung sampai Untung. Mampu dihadap. Nomor 10. Salah saja. Tapi di sana mampu dihalau. Sekali saja David. Masih David. Umpan. Apa jadi? Mampu oleh Ian di sana. Ke arah situ. Nampaknya lapangan bagi iya apa yang terlihat mampu baik oleh Dendra. Nampaknya bagi Dendra terkait bolanya diraih Asrijaya. Melebar ke kanan. Umpan pendek saja dia. Jadi berbelas. Banyak nampaknya di sisi kanan itu. Balik ke belakang. Ada Bitu. Jauh depan Bitu. Apa yang terjadi? Oh, nampaknya. Tika tidak kena kan? Kalau saja. Dia kesinnya kan? Asrijaya untuk menguasai. Masih untuk. Sampai untuk. Jadi perebutan antara dia dan Untung. 2-1. Untung sampai Untung. Ada David masih David di sana. Terkait bolanya diraih. David pendek saja David pada Untung. Dibalas saja oleh Eka. Sampai nomor 3. Buang Untung. Satu buang ke belakang. Untung. Aku sekarang Untung pada David. Ada David. Dibalas saja oleh Bernard. Angkat ke depan itu. Apa yang terjadi? Dihalau saja oleh Fikri. Satu. Yang tidak kena. Satu. Itu. Oh, kena tipis nampaknya.
Jauh dekat. Already. Baku diamankan oleh sang kiper dari Gama FC ini. Diamankan dengan free. Halo saja oleh Rido. Umpan Irwan terkena badan Rido di sana nampaknya terjadi berat. Umpan Irwan. Oh, dihalau saja oleh Dendra nampaknya. Untuk pertandingan. Aku itu mata dulu, Nampaknya di sana. Jangan bebas bagi Asrijaya. Rido mengambil ancang-ancang di sana Rido. Astagfirullahaladzim, jilat ya Allah. Ayo A. Lini depan nampaknya. Dihalau saja oleh pemain bertahan dari Gama FC ini. David menguasai. David. Salah umpan David. Gila, ada David dekat ke permukaan. Tuh dia ya. Ada Rido Payu-payu jadi tidak boleh cak itu. Dari Duel Berlapan Mas Norla Dua menguasai Lampu. Lampu mata kita tolong silau kali. Jangan makan motor. Berlapan Mereka apa? Dia apa sih ya? itu sana dihalau saja nomor 3. Lemparan dalam bagi Asrijaya. Gama tuh dari mana ya?